Ini settingannya lumayan anteng, settingan delconya itu segitu. Ini hanya setel delco doang sama setel platina ya, hasilnya ini lumayan ya. Setel delconya segitu. Terus rotor celurit. Nah, untuk cara settingnya nanti saya kasih rekomendasi atas, udah pernah saya bikin videonya kok. Ini pakai MCI double power yang saya juga udah pernah bikin videonya. Suara mesinnya lumayan ya, lumayan anteng kalau menurut saya sih. Tuh. Ini masih manasin baru berapa menit tadi, 5 menit paling, belum ada. Ini ukuran kabelnya, namanya kabel kalau pernah surplus power 10,8.